Goeiemoarn en wolkom by in twadde ferkiezingsvlog. Sa't jim sjogge is it moarns betiid. Ik ha de mûtse op, de âlde klean oan, want wy gean hjoed mei Hanneke Jouta yn it âld papier. We gean hjoed yn it âld papier. We binne yn Ferwert en we binne útnoadige om ris even te helpen yn it âld papier om te erfaren hoe't dat is. Oké, dogge we. No, hjir gean we, hè? Ja, sjoch, en ek it hiele bûtengebiet wurdt natuerlik net oerslein, hè? Goeie. Ik fyn se moai opreid. Ik karke derop. No, frou Jouta, dit hawwe we toch mar wer even moai dien. En dit is toch wol in geweldich iets, sa, hè? Absolút. Ik ha de slachrem yn it snot. Myn namme is Nico Woudwijk, ik bin direkteur hjir fan Op 'e Trije. Wy hawwe verbondenheid as ien fan de merkwaarden op de skoalle stean. En dat is ek de reden dat wy hjir mei âlders en learkrachten it âld papier ophelje. Ja, dit helpt ús enorm om der wat mear fan te meitsjen. En ik tink dat it ek foar oare ferienigingen erch wichtich is om it âld papier op te heljen, want ja, je kin faak. Jim ha hjoed sjen en hearre kinnen wêrom at it sa belangryk is foar ús ferienigingen om it âld papier op te heljen. Wy wolle dat graach sa hâlde, de wize fan ynsammeljen sa at it no is. Fine jim dat ek? Stem dan 16 maart FNP.